В эфире Радио России Дагестан. ГъалгъадиссарӀ МахӀачкъала. Хьилассал акрал миллат. МахӀачкъалалив FM 105,8, Дербентлив 104,9, Хасавюртлив 100,7. Зун Салам Рашал Дагъусттаннал хавар дутӀисса информациялул программада чиндурну буранна Ряната Саидова. Режиссёрнал пултрал чӀа бур Светлана Сейтусейнова. Цал кутӀану мивугу муния. Дагъусттан Республикалул БекӀчи Сергей Меликов гьурттухьунни Аьрасатнал премьер-министр Михаил Мишустиннул тӀайла дурккусса заседаниялий. Дагъусттан Республикалул БекӀчи Сергей Меликовлул РСФСР-данул халкьуннал артист Ширвани Чаллаев барчаунни 85 шин оьрмалул шаврил юбилей рашал. Дагъусттаннал агьали коронавирусрал къачай шаврил ккалдунни Роспотребнадзорданул. Дуниялул хаварду. УтӀиванная вацайниннуй гьартарзан бусанну. Аьрасатнал Федерациялул президент Владимир Путиннул хӀукмулин бувну Аьрасатнал Федерациялул Паччахьлугърал Советравун 72-сса шаригтал кьамул бунни. Миннавух ур Дагъусттан Республикалул БекӀчи Сергей Меликовгу. Паччахьлугърал Совет хъанай бур конституциялул паччахьлугърал орган ва му сакин байссар президентнал властрал органну куннай-кку бавкьуну зуншиврул. Аьрасатнал Федерациялул багьу-бизулул мягӀишатрал агьамми шартӀру аьрхӀаллаккъин ва ми хьхьичӀуннай да. Дагъусттан Республикалул БекӀчи Сергей Меликов гьурттухьунни Аьрасатнал Федерациялул премьер-министр Михаил Мишустиннул кайлушиннаралу Москвалий тӀайла дурккусса коронавирусрин къаршисса координацион советрал заседаниялий. Меликовлул бувсунни Дагъусттаннай инфекция агьалинавух пив хъахьун дуллалисса давурттая. Коронавирусрал инфекция агьалинавух пив шаврилтта гьарттигу цалин дучӀан дурар. Аммаки шалагу Ухсунил Кавказрайсса кӀакӀияртту ялу-ялун чан хъанай дур. Койкардал луртан хӀисав хъанай дур 22,2 процент. Кислород биялсса бур. Республикалул машал лавсуссар концентраторду ва хасса кислородрал станция. Му станциягу буссар Къизилюртуллал азарханалий. Дагъусттан бухлахиссар вирус ялун личиндансса тестра буллаливиннивухсса ца хьхьичӀунссану. Вакцинартту дуллалиминнал ккал чӀяру хъанай дур. Ноябрданул 1-ния мяннийнин прививкартту дурну дур 55 560 инсантурал. Аьмну вакцинартту дурну дур 84 процент инсантурал. Дагъусттан Республикалул БекӀчи Сергей Меликовлул РСФСР-данул халкьуннал артист Ширвани Чаллаев варчаунни 85 шин шаврил юбилей рашал. Ина ухлахиссара музыкалул культуралул яла яркмур плеядалувун. Вил гьунар ва ина сакин бувсса произведенияртту, симфонияртту, операртту бухлахиссар музыкалул магьиллугърал мусил фондравун. Вил захӀматрачӀансса лавайсса кьиматну хъанахъиссар барчаллагьрайсса тамашачийтурал ччаву, тӀий бур барчабаврий. Жугу лакрал редакциялул чулуха Ширвани Рамазанович юбилей рашал барчауллай чӀа чинччай бур мунан цӀуллушиву, дакьаву ва буллугъшиву. Вай гьантрай Дагъусттан Республикалул БекӀчи Сергей Меликов Азербайжаннал вилаятрал Аьрасатнавусса цинярдагу ихтиярдашалсса вакил Полад Бюльбюль-оглыщал ийвунни республикалул ляличӀийну пагьму бусса оьрчӀансса магьиллугърал школалин. Ва ми ккухьуна бавкьунни школалул художественный руководитель, СССР-данул халкьуннал артист Мурад Къажлаевлущал. Азербайжаннал БекӀчи Илхам Алиевлул чулуха Полад Бюльбюль-оглыл тапшур бунни Азербайжаннал президентнахьлу хӀурматрал диплом, Аьрасатнал ва Азербайжаннал культуралул чулухасса дагьаву цӀакь дуллалаврин бувну. Мунияр хьхьичӀ композиторнан дуллуссия «Дустлугъ» тӀисса орден, Азербайжаннал ва Аьрасатнал Федерациялул музыкалул магьиллугъ цӀакьдавривусса хъуннасса гьурттушиннавллихълу. Хъунмасса барчаллагь тӀий ура тухрасса къулагъасрахлу ва дуллусса бахшишрахлу. Хъинну хариссара мукунлакьсса бакӀчийтурал жул школалух къулагъас дурну тӀий. Тун Азербайжаннал культура хъинну ххирал, на му республикалий хъуна хьура, тӀий дакӀрин бутлай ур Къажлаев. Муналлакьсса кьимат бившунни Азербайжаннал композитортуран, балайчийтуран миннавух ур Полад Бюльбюль-оглыгу. Сергей Меликовлул цала чулуха барчаунни цӀа дурксса композитор лакьсса лишандалущал. Дагъусттаннайсса дакьаву цӀакь хъанахъиссар хъунмурчӀин магьиллугърал ишкаккултрал гьаз дуллалисса балердал, шиърирдал культуралийну. Мукун миннавух бур Мурад МахӀаммадович ва Полад Бюльбюль-оглыгу. Барчаллагь чинччай ура Илхам Гейдаровичлух жухрасса къулагъасрахлу. Никкува кӀицӀ бунни гьунар бусса оьрчӀансса школа ттигу хьхьичӀунмай буклан аьркиншиврий. Му вакьини Полад Бюльбюл-огълы тапшурдунни даслугътӀисса орден Дагъустай Республикалул Паччахьлугърал Советрал председатель МахӀаммадгӀали МахӀаммадовлунгу. Хьуна бакьаври вугьуртту хьунни Дагъустай Республикалул бакӀчи Сергей Меликов. ДакӀнин буттанну даслугътӀисса Азербайжаннал Республикалул орден дулайссар куннащал кудущил маишат, культура ядуллалисса Азербайжаннал лачил билаятирттаясса инсантура. Дагъустай Республикалий коронавирус пивхьун къаритансса анаварсса штабрал бусаврин бувну республикалий хӀакьинусса кьиннин ковидрал къашайхьуминнал сивяхӀрай бур 85453 инсан, талмакъсса хьхьукьини къашайхьуну бур 165 инсан, хъинхьусса бур 158 инсан, талвамакъсса хьхьукьини ливтӀуну бур арула. 84-сса оьрмулул бугьарасса коронавирусрал тагьарцалин дучӀаннин инсантурах тавакъкъугӀ буллай бур шаппа бацӀан, багьу-бизулул манзил дуруччин ва маскарду лахлан. Ковид-19 вирусрин къаршисса вакцинарду дунниндал данив бахшишу духлахьхьисса давурттал цӀусса ятӀаб дайдирхьунни. Аьрасатлул тураща кунма Дагъусталлул тураща бухъянтӀиссар гьуртту хьун му акциялуву. 1000 вакцинарту дурсса инсантураща бухъянтӀиссар ласун 100000 къуруш арцуйнусса бахшишру. Арцуйнусса бахшиш ласун бухъянтӀиссар дурхуминнаща дачӀи шинал мутталий. 2025-ку шинал федерал лизингрин бувну Дагъустаннин дуркӀун дур 150 миллион къуруш арцунсса техника. Дагъустаннал хъулухъчилул повесткалийсса ца агьаммур масалану хъанай бур техникалул ва технологиялул цӀушиннарду миву ишла даву. Республикалул бакӀ дурхӀуминнал кумаграйну региондалул машалларссар чӀярусса шяравалил хозяйствалул техника. 2022-ку шинал ларсун диркӀхьурччан 100 миллион къуруш арцунсса сельхозтехника, 2021-ку шинал ларсуссар 86 миллион къуруш арцунсса. Ноябрданул 14-нний гьантӀайн сагьат 6-нний Оьруснал театрданул хъунмур залдануву дайла буккантӀиссар Аьрасатнал ва СССР-данул композитортурал союзрал шарик, Аьрасатнал магьиллугърал лейхьусса ишкакку МахӀаммад ХӀусайновниттил увну 80 шиврин хас бусса аьпалул мажлис. Мунил сакин шина чийталну бур Дагъустай Республикалул культуралул министерство ва Дагъустаннал паччахьлугърал балетрал ва опералул театр. Шиккува бусан МахӀаммад ХӀусайновлул цалащалагу оьрму хас булссар Дагъустаннал культура ядавнин ва му хьхьичӀуннай даврин. Мунал цӀа ва мунал музыкалул творчество дурхуссар Аьрасатнал ва Дагъустаннал ругьаний ирсирал тӀеркьуькьирдал сияхӀравун. Концерт украссар, амма вакцина дуршивлийсса QR-кодру бикӀан аьркинссар. Жу буссарду цӀусса хаварду. Утти вичӀи дишара хъиривсса передачалуху.